Astagfirullahaladzim. Astagfirullah. Astagfirullah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi nawwara basairal muhtadin wa najjayna minal qaumil mutadabbirinal mutajabbirin. Nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh. Wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Asyhadu an la ilaha illallah al-malikul haqqus syahid. Wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhul mustamiddu min khairi bahrihil madid. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'd. Qad qala Allah Subhanahu wa Ta'ala fi kitabihil karim wa huwa asdaqul qailin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Wa may yuti'illaha war rasula fa ulaika ma'al ladzina an'ama Allahu 'alaihim minan nabiyyina was siddiqina was syuhada'i was salihina wa hasuna ulaika rafiqa. Sadaqallahul azim. Alena upakalebbi nasaba alebbirenna Bapak Camat Dua Limpo ya, Tellu Limpo ya, saya mohon maaf. Atau yang mewakili beliau yang menyampaikan sambutan tadi, Bapak Kepala Desa, bersama segenap unsur Muspika Kecamatan Tellu Limpo. Teristimewa saudara saya, kakanda saya, Bapak Kepala Kantor Urusan Agama Kecamatan Tellu Limpoe. Kenapa saya istimewakan? Puraka maggoli sibawa. Saya satu letting sama beliau di As'adiyah Aliyah tahun 1993. Tapi kalau dilihat casingnya, kira-kira menurut idi ko taitaka titetoro pakkawa, kurasa nulle malolo pakkawa kapang na iya di. Taita gare pakkawa nampa taita tokka e. Kira-kira mateppe muki silettika. Saya satu letting sama beliau. Makanya tadi saya tidak pernah nyangka ternyata, ih, ternyata Pak Alwi pale. Yang lebih istimewa lagi, kamanenni je ku dioloku e. Gurukku mana diolo, gurukku mana. Pak Mustafa, jelas beliau adalah kakak letting saya karena beliau 92. Cuma saya tidak tahu kenapa bergabung di 93. Saya biasa ke sini, ke rumahnya beliau. Ada acara arisan alumni. Gara-gara iyanaro kapang naollika, sahabat teman alumnina. Yang lebih bergembira lagi ini ada Pak Doktor Malik. Pak Doktor Malik ditunggu kembali ke As'adiyah, tidak mau kembali-kembali. Saya tidak tahu nih Pak Doktor Malik apa sih enaknya di sini. Gurutta Pak Alwi, apa sih indahnya ini Tete Aji? Pak Mustafa, tennia to Sidenreng benena, tennia to aga to sinala katokwa. Aga nala jaka kue. Ada apa sih dengan Tete Aji? Pasti engka kapang kuagangngare kue iteangi. Urasa iya nulle kena fanre-fanrenge kapang silessurekku mana ye. Nacirewa di Sengkang. Aga nafanrenge ki Pak Doktor Mali, mana caki rewa. Itu Pak Doktor Mali itu pabbaca kitta. Tabakeri lalui. Tafiare Pak Mali, Pak Doktor Mali. Tasuro mabbaca kitta kue. Gurutta Pak Alwi, tolong bikin kegiatan pengajian pesantren di sini. Kero pabbaca kitta e. Rugi ki ko bangsana iye ditiwi lao ke Tete Aji monro bawang. Make buana. Rugi. Kalau cuma nakasih begitu jaki di sini, Pak Doktor Mali, baiknya pulang ki di Sengkang. Di situ banyak anak santri itu, sampai ribuan anak santri itu. Dia butuh mursyid, guru yang bisa memandu untuk membaca kitab. Satu di antaranya Pak Doktor Mali ini. Andalan, andalan tuh, andalan. Ya, makanya saya tidak pernah berhenti membujuknya. Gangka lona rewe ke Sengkang. Jadi malere-lere tu tanna, Pak, gue. Apa ero ko benena to ko malemma mata pa digetter rewe, tapi le bawang ro to ko Sengkang macueni tu. Bapak Ibu sekalian yang saya hormati, saya muliakan, saya cintai, dan kita malam hari ini, iye wennie fada-fada singkaruang masse tapappujitta ki Nabitta sallallahu alaihi wasallam. 1600 taung labe'e, Pak. Saya tidak bercerita tentang Islam di tanah suci Mekah. Saya ingin bercerita tentang Islam, masuknya Islam di wilayah Nusantara, Sulawesi ini. Tahun 1600 Masehi. Itu dibawa oleh Asy-Syaikh Jamaluddin Al-Husaini di Tosora. Ada kuburannya di sana. Itu mi nenek moyangnya ulama di negeri ini, di Nusantara ini. Bahkan Wali Songo itu gurunya itu, Syekh Jamaluddin. Tegi monro Rappe, tegi monro Sore lopiwe. Pada saat perjalanan dari Hadramaut, negeri India, perjalanan syiar Islam itu, tempat yang pertama kali kapal sandar di wilayah timur yang mengenal Islam itu di wilayah Nusantara. Pertama kali idi kue wanua tanah Sulawesi, kurohi Tosora. Masih ada kuburannya di sana itu, Syekh Jamaluddin Al-Husaini. Makanya saya ingin mengatakan, Bapak Ibu sekalian, de naweddikki patabbero-bero asellengetta kuewe he, wanuaewe he, tanah Sulawesi. Aja tapatabbero-bero, idi kue monro makkure he, apalagi Tete Aji. Karena gassampeangngi ri kitta pangurisengnge, bacangenna lontara'e, iyana ritellae kampong desa tua, iyana gacoccua kampong iyewe he Tete Aji. Kuni monro mappong ukkekenna wanua kampongnge tana Sidenrengnge, kue, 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 kue. Makanya kalau kita di luar sana itu kan ada jejak, ada jejak, ada manuskrip. Engka tanra-tanranna pura monro ke Balanda wehe. Itu ini kampung. Jadi makanya ini Tete Aji bukan kampung biasa. Makanya yekko ye kampongnge macakkai, tuoi, masumange, wija-wijanna ana eppona Sidenreng engka maneng wehe. Iye maneng na matu, degaga wedding mako dipatterui ajaranna agamae sangadinna alena maneng mi nana empana ko iyena nanae degaga tamaki masigie, Pak. 5 taung, 10 taung, 20 taung mangolo cappuni selleng. Dena kan? Ya, makanya orang yang baru-baru tiba ini membawa paham baru yang mengatakan apa yang kita lakukan ini adalah sesuatu yang haram. Demi tonu hu makkeda bid'ah. Apa ko makkedaki bid'ah kamo fa bid'ah dalalah, engka bid'ah hasanah. De mettona nakkeda bid'ah, makkeda mettoni haram. Kelompok kiri ini yang tiba-tiba masuk. Tappa alena lo makkatenningngi fahangnge, alena lo jeppu pahang makkeda imi tujue, anu ifegoe mappurlallo anu salamaneng, addeko. Maneng kamu nahanasa malemma-lemma tama sellengnge, rewangenna sellengnge mappammula tama sisebbunna ratuna tau labaero. Batena iyaro kasi to panritata, capu campa'i pappakkuru sumange'i umma'e. To ri kampongnge, ifalece, itiruangeng laleng, ijellokengngi asellengengnge, ibirittaiyangngi karebana curitana Nabitta. De nengka naitai Nabitta, de nengka naita sahabat, de nengka naita tabi'in, tabi'in, de nengka naita to panritae. Neke maga namila atinna mappahang, najeppui, napoji Nabitta. Ini yang mahal harganya, Bapak Ibu sekalian. Makanya ero metodena, carana ero to panrita riolo pettama asellengengnge dua tellu. Satu di antaranya dengan lantunan syair Burdah yang dikarang oleh Al-Bushiri, elok-kelong, pada-pada onna iye. Engka pangulutta Ja'far, iya monro ri wanua kampong riasengnge Barasanji, pabbennengnge ku Tete Aji makkedai Sayyidina Ja'far Al-Tete Aji. Neke ku kampongnge Barasanji, makanya dia diberikan frame merek Barasanji, kamponna ero pangulutta Ja'far. Pekkoi carana capu campa umma'e, pekkoi carana. Dengan cara seperti itu, lantunan syair, "Ya Nabi, salam alaika, ya Rasul, salam alaika." Begitu dulu caranya orang maccapu campa. Tapi de gaga. Pakkie mali, salamanengngi pego bangsana iya gere. De gaga tuju naseng Pak Mustafa, Pak Kawa, salamaneng. Eko to maddeppu-deppungeng, apalagi narekko engkana dua tellu bura tettong mappakko, de gaga. De gaga tuju, salamaneng ani pego. Tegi. Pole tegi, ero nateppangka kue. Siagani aba ettana maddatu taunni ro to panritata tiwii agama asellengengnge, nacapu campa, napappakkuru sumange. De nulle diaccuritangeng lise'na ki akorangnge makkeda iyero engka suruga. Iyero surugaewe engka dare-dare'na, engka wemputta massolo-solo, dicerita di dalam Al-Quran untuk memberikan pemahaman bahwa begitu indah surga. Tetapi ko lettuni manusia Nusantara Indonesia, de'na gaga mulle mateppe koro nasaba magai. Liwe gana dare-dare, liga waena wemputta. Kalau dicerita di dalam Al-Quran seperti itu untuk membelokkan, memberikan pemahaman, umat pada saat itu tidak mau percaya. Apalagi kalau dicerita makkeda engka seddi we onrong wanua ritella e Makkah, Bakkah. Engka koro pada rionroiwi mangolo ritellae Ka'bah, Ka'bah bersegi empat, diceritakan bahwa seperti ini. Yekko iyaro le dicuritangi wettunna bunga muttama asellengengnge ri wanuae we Nusantara Indonesia, iya terutama ri Sulawesi, de nulle mateppe magai. Orang sudah meyakini, ada keyakinan pemahaman mereka terhadap dewata sewwae menurut pemahaman mereka. Kalau mau dibandingkan dengan Ka'bah, dengan model tempat beribadahnya orang Hindu Buddha yang diyakini oleh nenek kita dulu. Ada candi, ada biara yang bentuknya begitu indah. Coba lihat. Candi Borobudur, Candi Prambanan dengan indah dan megahnya. Apabila itu mau dikontenkan dengan konten Ka'bah, maka orang lebih cenderung melihat secara fisik, lebih mabello makessing Borobudur dibandingkan Ka'bah. Kalau itu yang dipakai konsep untuk menyebarkan agama dulu dengan metode syariat, maka tidak akan ada Islam sampai akhir ini, hadirin jamaah yang dirahmati Allah. Tetapi Islam itu mudah diterima. Alomongeng lemma'na, akkarungengnge, addatuangnge, begitu mudah ditawarkan ajaran Islam itu. Karena Islam itu rahmatan lil alamin. Makanya, jangan pernah melepaskan karakter ciri keislaman kita di wilayah wanuatta iyewe Indonesia. Apa yang kita saksikan hari ini, inilah Islam Nusantara, inilah Islam kita yang berbeda dengan Islam yang ada di negara-negeri yang lain. Makanya rawai, Pak. De matihi sumange'na. Purani mita ero pongotti mabbuat tello. Boleh. Purani mita pongotti mabbuat aga ero? Plastik-plastik. Gaga. Ini adalah luapan kegembiraan. Ini bukan syariat, ini syiar agama. Paccaloi iye wehe. Nawissessa. Iyaro tudangnge maneng koro diawana bura'na kana caning ro. Wissessa. Mabbere sellekku matu luttuna. Wissessa. Jasana yolo. Sebab dia itu gak dicurita kue tappa luppe gi. Ini Islam. Islam. Makanya saya merasa bersyukur, ya Allah, ya Karim. Jangan sampai tradisi ini hilang. Jangan sampai kebersamaan ini hilang, tersekat-sekat. Jangan sampai kita berdoa duduk sendiri. Kuburan bersalam, "Assalamualaikum, assalamualaikum," pada yale-yale. Dena makessing sedding. Dena masumanga sedding. Dampa-dampaki. Irafi rampe nasaba iyanaro sumange'na selleng. Itulah tradisi keumatan kita. Makanya saya ingin mengatakan, Bapak Ibu sekalian, mencintai Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam itu dengan berbagai metode cara. Makanya jangan pernah persoalkan caranya orang mencintai Rasulullah. Karena kalau itu yang kita persoalkan, degaga. Pada yukkekeng itu ale, pada tiwi ale. Itulah sebabnya kenapa di negeri Arab sana itu ada karakter budaya yang tidak benar dan tidak boleh kita tulari. Apa itu? Paternalistik, kesukuan. Saya mohon maaf, saya tidak menceritakan keburukan orang Arab, tetapi itu salah satu karakter budaya. Kenapa? Karena saya sering ke sana. Setiap saat saya ke sana. Saya menjadi pembimbing ibadah haji dan ibadah umrah. Saya sudah berapa kali diajak ini. Tapi karena sibuk, kebetulan lagi hijrah ke Macanang. Makanya mobil saya itu di belakang, "It's time to hijrah." Lokka ka mappromosi ko Tete Haji. Minimal ko ye tioro to matu, fanno matu rewe engka anak santri baru matu tama ko Macanang. Bapak Alwi de namebbu pesantren kwa. Jadi tiban la Sengkang. Tau lebih ku yang mana? Ada seorang sahabat Nabi yang bernama Sauban. Iyaro Sauban, Pak, Ibu, liwe batena poji Nabitta sallallahu alaihi wasallam. Iyaro Sauban fattettenna Nabitta. Ya. Beliau pelayannya Rasulullah. Suatu hari, maddeppai Sauban ki Nabitta, "Ya Rasulullah, ma bi min wajhin ghaira anni lam araka wa la yastaktuk, ya Rasulullah." Eh, surona Allah Ta'ala. Yekko wita rupa malebbita fada ulettefu e, de nengka nulle leppe fakkitakku tangngai rupa malebbita, e surona Allah Ta'ala. Naikia masaraka nakennaka sara ininnawa, e surona Allah Ta'ala. Gangka uppanna faja wita rupa malebbita, e surona Allah Ta'ala, na idinna tau kaminang ufuji. Ma bi min wajhin ghaira anni lam araka wa la yastak. Makkedai Nabitta, "Ya Sauban, sukkuru'ko nasaba to siwettung, to siraga-raga, tettengi agamana Puang Allah Ta'ala. Eh, surona Allah Ta'ala, iyaro pakawase-wase peneddikku. Iyaro pakawase-wase peneddikku. Nawarekkeng mara limanna Nabitta. Eh, surona Allah Ta'ala, pasigessa uliku na ulita. Neke iyaro maladde pakawase-wasekka nasaba magewi. Uppanna leppe'i limakku, uppanna faja pakkitakku. Na de uleng meoko masserang, eh, surona Allah Ta'ala. Ulebbirengngi ko lino de tesiruntu, eh, surona Allah Ta'ala. Ulebbireng ko lino de nasigessa uliku na ulita, eh, surona Allah Ta'ala. Daripada ri esso ri munrinna matu Puang Allah Ta'ala de tesiruntu. Makkeda Nabitta, "Dena tosiruntu." Ade, surona Allah Ta'ala. Tawerekka, tawerekka silappa warekkadata iye makkulle jamikka. Makkeda surona Allah Ta'ala, "Degaga, degaga fakkulle ko jamiko ya Sauban, nasaba namo aleku de to wissa makkeda salama'ka ga matu." Wih, batena Nabitta mappakariawa. Ulebbireng ko lino, eh, surona Allah Ta'ala, de to sita daripada ri esso ri munrinna Puang Allah Ta'ala matu de to sirina. Gangkanna makkedawi Nabitta sallallahu alaihi wasallam, "Ya Sauban, engkau begitu mencintai aku, ya Sauban." Akhirnya dia merengkuh tangan sahabatnya, kemudian dia memeluk erat. Cengai Nabitta ri langie, makkutana ri Puang Allah Ta'ala, "Eh, ka sahabatku maladde mappoji lao ri iya. Jamingekka, birittayangekka seddi warekkada pole ri iko, Puang, iyo dijello'i jamingnge sahabatku na maladde kasi batena pojika mayye Puangnge. Na de ulle, de ulle jellokeng makkeda sitinajaka ri surugamu yarega na de." De nakana faja Nabitta kasi tuli cenga mello dua ri Puang Allah Ta'ala. Gangkanna turungngi ayat surah An-Nisa ayat 69. Gara-gara terrinna Sauban, addawa-dawana Sauban ri Nabitta, melo mewa sibawa Nabitta, naturung ayatna surah An-Nisa ayat 69. Aga lise'na? Adanna Puang Allah Ta'ala surah An-Nisa ayat 69. Talagi-lagiangngi baca, Ibu, tapancaji wiri baca iwe. Iko loki sita Nabitta sallallahu alaihi wasallam. Talagi-lagiang baca iwe ayat e. Narekko parellui tungke-tungke purata massempajang, iya, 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 aja naka taleppo. Sarekkuammi weddikki sita Nabitta. Tapaccinrolaina sibawai salawa. Sarekkuammengngi nawedding engka ri laleng pattinrota, nasaba engka tu salawa dibaca. Iko dibaca salawa, insya Allah mammagi-magi Puang Allah Ta'ala napasiruntukki ri laleng pattinrota Nabitta sallallahu alaihi wasallam. Yekko tulle mita ri laleng pattinro Nabitta, itentuanni asalamaketta, Bapak Ibu sekalian. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Qad daqat hilati adrikni ya Rasulullah. Iko purani ro bacani ayat. Wa may yuti'illaha war rasula fa ulaika ma'alladzina an'amallahu alaihim minan nabiyyina was-siddiqina wasy-syuhada'i was-shalihina wa hasuna ulaika rafiqa. Insyaallah siruntuk kita Nabitta sallallahu alaihi wasallam. Turungi ayae. Ya Sauban, gara-gara iko turungi ayae, kan adanna Puang Allah Ta'ala, "Wa may yuti'illaha war rasula fa ulaika ma'alladzina an'amallahu alaihim." Nigi-nigi to matturu ri Puang Allah Ta'ala, makkutongoro ri surona, mappuji ri nabinna, pada-pada iko ya Sauban. "Wa may yuti'illaha war rasula." Majeppunna ipasibawa-bawa manengngi matu teriwerengnge pappenyameng. Iga ipasibawa-bawangekko Sauban matti? Minan nabiyyin, ipasibawako nabi-nabinna Puang Allah Ta'ala. Iyana Sauban ipasibawaki. Woi, makkaddo mare si Sauban, makkaddo mare. Ya Rasulullah. Wasiddiqin, ipasibawa-bawa manekki matu ya Sauban ri tentu, to madecengnge tentuang masse'na. Wasyuhada, to mate ri lalenna purue Puang Allah Ta'ala, to mate pare sambele'e, to mate iyangke mate ri musuna Puang Allah Ta'ala, sibawa manekki matu ero ya Sauban. To mate engka murusu masigie, jampangi masigie, to engka murusui maulu'e, to pojiengngengngi Nabitta, yekko naurusui masigie, natappa mate ri laleng urusanna agamana Puang Allah Ta'ala, iyanaro syuhada, sibawa manekki matu ya Sauban. Wassalihin, nennia tau madecengnge, to manini, to maladde jagai, dena pabbiring-biring alena ri atassalangnge, ri adorakangnge. Wa hasuna ulaika rafiqa. Oh, iye maneng naro wa kaminang napoji. Makkeda Nabitta sibawa manekka matu yo. Makanya ye, Sauban memeluk erat Rasulullah, kemudian menyampaikan, "Ya Rasulullah, engkana tu jaminanna, engkana tu jaminanna weuki sibawa, e surona Allah Ta'ala." Makkeda, "Gara-gara iko Sauban naturung aya iye wehe, iya mappallaisengngi ri tujunna bicaranna to engkae maladde mappoji ri Nabitta sallallahu alaihi wasallam." Wah, marioni Sauban. Nasaba newa engkana jaminang turungngi aya'na gara-gara pappojinna ri Nabitta sallallahu alaihi wasallam. Kedasi Sauban, "De ulo leppe' ku idi e surona Allah Ta'ala." Kada, "Sukkuru'mi tu Sauban. Engkana tu jaminang makkeda tamako suruga." Akhiro makkeda to sibawa, to sirenre muttama ri suruga pammasena Puang Allah Ta'ala, de narisseng matu. Makkeda Sauban, "Denga nakkuro e surona Allah Ta'ala?" Kada, "De." "Pekko diaseng?" Makkedaiwi, "Iyaro mannessae matu siaccinrolang, iya monro ri garisi mammulangngi muttama ri suruga pammasena Puang Allah Ta'ala matti, iyanaritu ummakku iya engkaewe ri cappa wettuewe." Makkutana Sauban, "Berarti tannia iya?" Makkeda, "Iya, manessani tannia iko. Molero garisi mammulangngi matu tama suruga, nasaba makkeda Nabitta ero umma cappa untue." Iganaro umma cappa untue, "Ya Sauban, magi na maladde pappojimmu loro iya, nasaba esso wenni muitaka, muita penderitaakku, muita bateku rewangengngi agamaewe. Yekko mupojika, sitinaja mupojika ya Sauban, na karena siwettukki muita anrasa-rasakku, penderitaakku. Naikia tentuangngi masse ya Sauban. Engka matu ummakku ri cappa wettuewe. Ya Sauban, manessani de usiwettung. De nengka naitaka. De nengka naita sahaba-sahabana. De nengka naita matu tabi'in, tabi'in. De nengka naita to panritaewe. Naikero ummakku cappa wettue matu, iyanaro matu iseppu tongeng pappojinna ri Nabitta. Magawi. Nasaba iyaro ummakku cappa wettue matu, degaga nasabbi, degaga naita, nengke-nengkeni curita-curitami bawang siraku perjalananku. Irampe-rampe bawang sumange'na, salawa'e. Naikia terri marenni atinna, maladde mappoji, napaloi wettunna lokko tudang-tudangnge mengkalinga curita-curitana sejaraku. Napada iyaro ummakku de nengka naitaka, de nengka naita to mareppe'e lao ri iya. Inaro tiwii makkure matana timbangeng pappojinna iyaro ummakku ri cappa wettu ribandingkangngi iko ya Sauban. Makanya Bapak Ibu sekalian, kita dapat tiket masuk surga. Umat yang pertama, umat yang terakhir, tapi kita adalah umat yang pertama masuk di dalam surga. Kenapa? Kita adalah umat yang benar-benar memperlihatkan cinta kita kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ih, kemana sih? Kalamana cakkado-kado, tudang cakkaruddu, pole ro na galungnge, aga na jokka tudang, aga tala, Pak, olo rewe'ni matinro. Nde, lo kami engkalingaiwi. Engka pabbicara pole di Sengkang, engka silolelelengeng curitangekki sejarahna Nabitta, de lokka-lokka, lokka-lokka. Tudang mariolo jijireng. Itu namanya cinta, Bapak Ibu sekalian. Makanya, mudah-mudahan Allah merahmati kita, rasa cinta kita kepada baginda Rasulullah, insya Allah dakhalal jannah. Makanya, sebagai wasiat terakhir, kalau kita ingin bermimpi dengan Rasulullah, bertemu dengan Rasulullah, kita salawat bersama. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Qad daqat hilati, adrikni ya Rasulullah. Ayo, lo ni lupa malah tello. Baca surah An-Nisa ayat 69, Bapak Ibu sekalian, itu titipan saya, insya Allah, Allah merahmati kita semua. Saya rasa demikian, terima kasih. Sebelum saya tutup, mari kita bersama-sama berdoa, mudah-mudahan Allah merahmati kita. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim.